Passio Domini nostri Jesu Christi, secundum Ioannem. In illo tempore, egressus est Jesus cum discipulis suis transtorrentem cedron, ubi erat ortus in quem introibit ipse et discipuli eius. Sciebat autem et Iudas vitradebat eum locum, quia frequenter Jesus convenerat in locum discipuli suis. Iudas ergo cum accepisse de cohortem, et ab pontificibus et phariseis ministros, venit illucum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia peventura erant super eum, processit et dixit, responderunt ei, Iesu Nazarenu, dinciteis Iesu, ego sum. Stabat autem et Iudas vitradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, habierunt retrorsum et ceciderunt in terram. Iterum ergo interrogavit eos. Quem queritis? Illi autem dixerunt. Iesu Nazarenu, respondit. Ut imploretur servo quem dixit, quia quos edissi mihi non perdidi ex eis quem quam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit eum, et percussit pontificis servum, et abscidit auriculam eius dexteram. Erat autem nomen servum malum. Dixit ergo Iesus Petrus. Mitte gradium tuum in vaginam, caricem quem dedit mihi pater non bibam illum. Cors ergo et tribunus et ministri Iudeorum comprehendeunt Iesum et ligaverum, et aducerunt eum ad annam primum, erat enim socer Caiphe, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caiphas, qui concilium dederat Iudeis, quia expedit unum hominem mori pro populum. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et introibit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium fortis. Exhibit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiarie et introduxit Petrum. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria. Nunc quidet tu ex discipulis est hominis istim? Dicit ille. Non sum. Stabant autem servum
via frigus erat, el cale facie banse. Erat audem cum eis el Petrus, stans el cale facie se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, el de doctrina ecus. Respondit semper dogu in synagogu et in templu quomnes Iudei conveniunt, et in occultu locutus sunnicil, quin me interrogas, interroga eos qui audierunt qui locutus simim sis, et ceisciunque dixeri. Ec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit ad apam Iesu dices. Sic respondes pontifici. Respondit Iesu. Si male locutus sum testimonium peribide mal, iautem bene quid me cedis. El misit eum annas ligatum ad Caiphas pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et cale faciens te. Dixerunt ergo eis. Nunquid pontificis, cognarus eius, cuius ascidit Petrus auriculam. Non nego te vidi in autocum illo. Iterum ergo negavit Petrus, er statim gallus cantavit. Anducunt ergo Iesum a Caipha in pretori, erat autem mane, et ipsi non introierunt in praetorium, ut non contaminarentur, sed ut manducarent pascam. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixi. Quam accusationem afferis, adversus hominem, responderunt et dixerunt ei. Si honest sed in male facto, non timit habilis rebus eum. Dixit ergo eis Pilatus. Adscibit eum vos, et secundum legem vestram judicat eum. Dixerunt ergo eis. Sermo Iesu impleretur quem dixir, significans quam morte esser moritus. Introibit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei. Tu res rex Iudeorum. Respondi. Respondit Pilatus. Nunquid ego Iudeus sum,
Jesus autem responsum non dedite. Dicit ergo ei Pilatus. Mihi non laudemus, nescis quia potestate meo crucificere te, et potestate meo dimittere te. Respondi. Potestatem adversum meulam, nisi tibi datum esse de superum. Propter ea qui me tradidit dimi, maius peccatum ambet. Et ex inde quaerebat Pilatus, dimittere. Iudei autem clamaban dicentes, Sium dimittis, non es amicus Caesaris, omnisset impisse regem facti, contradicit Caesaris. Pilatus autem cum audisset os sermones, adduxit foras Iesus, et sedit pro tribunali in loco qui dicitur litos totos, Hebraice autem gabbata. Erat autem barrace ve pasce, ora quasi sexta, et dicit iudeis. Enchir ex vestem, illi autem clamat, Tolle, tolle, crucifigerum. Dicit eis Pilatus. Regem vestrum crucifica. Responderunt pontifices. Non habemus regem, nisi Caesarem. Tunc ergo tradidit eis illum, ut crucificere. Susceperunt autem Iesum et eduxerunt. El baiulant sibi crucem, exhibit in eum qui dicitur calvarie locum, Hebraice autem Golgotha, ubi crucifixerunt eum, et cum eo alios duos incet inc medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super crucem. Erat autem scriptum, Iesus Nazarenus rex Iudeorum. Unc ergo titulum multi Iudeorum legerunt, quia pope civitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptum Hebraice, Grece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudeorum. Noi scrivete ex Iudeorum, sed quia ipse dixit ex Iudeorum. Respondit Pilato. Quod scripsi, scripsi. Milites ergo cum crucifixi senteum, acceperunt vestimenta eius, et fecerunt quatuor partes, uniquique militi partem, et tunica. Erat autem tunica in consutilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad invicem. Nascindamus era, sed sauxiramus de illa cruci. Us scriptura impleretur dicens, partidis un vestimenta mea sibi, et in veste mea miserunt sortem.
et milites quidem ego fecerum. Stabant audem juxta crucem Iesu, Mater eius et soror matris eius, Maria Cleophe, et Maria Magdalene. Cum vidis et ergo Iesus Mater, et discibulum standem quem diligebat, dicit matris suae. Moriem, et sepelius tuus. Deinde dicit. Et ex illa ora accebit eam discibulus in suam. Post ea sciens Iesus qui omnia consumata sunt, ut consumaretur scriptura dixit. Vas ergo erat positum accedo plenum. Illi audem spongiam plenam accedo, hisopo circumponentes, obtulerunt opieus. Cum ergo accepisser Iesus accedo, consumatum est. Et inclinato capite tradidi spiritum. Et more.
Yeah.